Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat. Nu ngajawab salam didoakeun sing loba duit. Kenceng siapa na duit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Al-ayah wallahu alam bihaqiqatil murad. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man azama maulidi kuntu safi'an lahu yaumal qiyamah. Shadaqallahul adim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim, wa nahnu ala zalika minas syahidin wa syakirin, walhamdulillahi rabbil. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sebelum saya mulai sadaajan kukula dilajengkeun, hayu urang babarengan mengumandangkan lantunan pujian kehadirat Nabi. Mudah-mudahan dengan keberkahan lantunan pujian kepada baginda Nabi, lantunan tawasul ke baginda Rasul, iringan solawat kepada junjunan sadayana nu hadir pada malam hari ini, balik ka imah masing-masing. Cita-cita, keinginan, kahayang, kahoyong, doa, harapan dikabul Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan yang sedang punya penyakit malam hari ini Allah angkat penyakitnya. Nu boga masalah dibereskeun masalahna. Nu boga cita-cita jeung kahayang dikabulkeun cita-citana. Anu keur bararingung diganti ku kabungahan. Anu keur susah diganti ku kasenangan. Mudah-mudahan nu keur barogah hutang kelihatan ya, katingali orang Cikareo ibu-ibuna sawareh kompak, bengetna benget Bang Emok siapa. Saya tanya, nyampe nggak ke sini Bang Emok? Jawab yang jujur, nepi teh ka dia Bang Emok? Aya nu nginjem ka Bang Emok? Nu nginjem ka Bang Emok didoakeun ku aing, paehna tengah jepat emok nepi kana kuburan. Mudah-mudahan balik ti dia sing kabalalayar hutangna. Oh, ini yang paling kenceng aminan nu panggedena hutang. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asgilli zalimin bizalimin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asgilli zalimin bizalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nu hayang berkah keluarkan suarana bareng-bareng. Allahumma sholli
wa asgili. Semuanya angkat suaranya. Allahumma wa asgili. Semuanya wa akhrijna min bainihim salimin wa ala ajmain. Bareng-bareng sallallahu rabb ala nuril mubin ahmadal mus sayyidil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain wa ala Allahumma sholli wa sallim wa barik adratil mukarramin wal muhtaramin, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para asatid, tokoh masyarakat dan kesepuhan yang ada di kampung Cikaryo Dukuh. Kampung Karyo Dukuh. Nah, saya salah seetik meni molotot. Yang ada di kampung Karyo Dukuh, yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, tapi tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim saya, wabil khusus kepada guru besar kita Syekhuna Al-Mukarram Kiai Haji Abah Parta Khomsid. Kita doakan mudah-mudahan alim ulama, tokoh masyarakat, para kiai sing paranjang umur, sehat walafiat. Aparatur pemerintah min adnal wilayah ilal a'lal wilayah, Pak RT, Pak RW, alhamdulillah malam hari ini kita dihadiri oleh Bapak Kepala Desa, kepada Bapak Babin Kamtibmas dan seluruh para panitia penyelenggara peringatan hari lahirnya baginda Nabi. Mudah-mudahan pengorbanan para panitia, jerih payah panitia, dan pengorbanan seluruh warga masyarakat kampung Karyo Dukuh dinangayakan acara tajiman wa takliman, mengagungkan dan memuliakan hari lahir Nabi, baik pengorbanan moral, material, harta, benda dan pikiran, dibalas Allah dengan pembalasan yang berlipat ganda. Atuh teu hilap sareng teu poho dan tak lupa eta-eta keneh bapak-bapak, ibu-ibu, aki-aki, nini-nini, parawan, bujang, randa, duda, para pemuda dan pemudi, santriawan dan santriawati, teu hilap kamurang kalih kaum muslimin wal muslimat yang sama-sama hadir di hablah mubarakah, di tempat yang penuh dengan lautan rahmat, di tempat yang penuh dengan lautan magfirah. Mudah-mudahan semua yang berkumpul pada malam hari ini lain ngan ukur ngariung di alam dunia, tapi dengan keberkahan peringatan maulid, dengan keberkahan masyarakat kampung Karyo Dukuh mengagungkan dan memuliakan hari lahir Nabi, dengan kemuliaan Nabi, dengan kesucian Nabi, dengan keagungan Nabi, sadayana nu hadir dikumpulkan kembali oleh Allah di hari kiamat di bawah naungan bendera yang agung, liwaul hamdi, benderanya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang babarengan masuk ke dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin wala hadirat rahimakumullah, simkuring nete nincak datang dongkap ke kampung anu diaranan kampung Karyo Dukuh. Di dieu mah asa kakarak alias nembean bin pertama, jeung asa kakarak aing saumur jadi mubalik ngaji nyang hareupan tihang listrik. Kekenting lah sanajan ceramahnya di hadapan tiang listrik, mudah-mudahan ya tiang listrik di poe kiamah bisa ngomong jadi saksi di hadapan Allah bahwa warga masyarakat Karyo Dukuh pernah mengagungkan dan memuliakan junjungan Nabi besar Muhammad. Mual panjang lebar yang akan saya bahas pada kesempatan malam yang berbahagia ini. Waktu sudah menunjukkan jam 3 kurang 3 jam. Saya tanya penting-ting deh, kurang kompak, saya kemana tuh kadaki di gue kebudak jika citakan malam rebo sianya
makanya orang karyo sia ingin budak ulah sok malam rebo jadi kok saya tadi diajak ngaji nanti kukulinciran. Saya tanya ya penting ting deh, jawab yang kompak penting ting deh, kuat tapi ke jam 2 nepi ke jam 2 kuat alhamdulillah. Aisyah nitah ngaji apa maehan aing atuh ceramah mah teu kudu panjang-panjang Pak, air 1 ember diisi penuh airnya tumpah bahe eueuh manfaatna betul. Yang penting saya ceramah orang karyo balik mawa el kurang kenceng, saya ceramah orang karyo duku balik mawa el aing balik mawa amal amplop. Ini mohon maaf panitia, saya sudah 28 tahun jadi penceramah. Sumpah aing teu butuh amplop, nu penting mah doa. Aram jadah doang ya orang karya duku. Ibu-ibu na jurig duit kabeh ya. Tapi alhamdulillah saya bangga diundang ceramah oleh masyarakat karya duku. Kenapa saya bangga, Bu? Ternyata para kiainya bersatu, tokoh masyarakatnya kompak, masyarakatnya antusias, panitianya hebat luar biasa. Nepi ka penting ieu orang karya dukuh ngayakeun muludan nepi ka bebeakan, nepi ka artos jadi dapros, duit jadi wajib, uang jaranginang, acis jadi buncis, kebo digorok, me dilekek, kotok diudag-udag, ting benang ting henteu sia. Nepi ka tenda disewa, sound system disewa, kameramen diajakan, kori internasional diundang, nepi ka karpet diamparkeun, terpal digorelkeun, panggung dijieun, nepi ka kembang batur para rindah ka dieu. Nyaho sia menang nginjung. Tapi ini intinya masyarakat karya duku masih cinta kepada junjungan Nabi besar Muhammad. Dan yang kedua saya bangga, Bu, ternyata kiai ustadz ajengan yang ada di kampung karya duku sukses ke bidang umat. Abah Haji Parta hebat ngadidik umat, tokoh masyarakat dan aparatur pemerintah di karya duku luar biasa ngadidik, ngabina, ngabimbing umat. Bukti napa? Alhamdulillah di dieu mah awewena kompak kabeh marake tiung. Alhamdulillah di dieu mah kabeh marake tiung. Alhamdulillah di dieu mah di dieu teuing sia balik di dieu mah anda kanyahoan ku aing nu tara biasa make tiung sia make tiung teh ge nyarareng soal atuh tong dibenerkeun jadi kanyahoan. Tapi alhamdulillah ibu-ibu harus bangga jadi perempuan, Bu. Kalau haji entis oleh Allah diciptakan jadi wanita, tiap malam saya sujud syukur sama Allah. Jadi perempuan itu indah loh, Pak. Dihormati Allah, diagungkan Islam, dimuliakan Rasul. Hidup di dunia tanpa wanita nggak ada artinya. Betul. Hidup di dunia tanpa wanita nggak indah. Betul. Muludan ibu-ibu terame. Betul. Nu ngaramekeun muludan ibu yang meramaikan rajaban, nu ngaramekeun pengajian, yang meramaikan sholawatan, anu sok resep ngiridit, anu mengenyam ka Bang Emok, anu molotot ka salaki, sia meni komplit atuh. Makanya kenapa perempuan Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang kepala? Karena Allah ciptakan perempuan bukan untuk memimpin. Sehebat apapun kalian jadi perempuan, seluas apapun ilmu kalian sebagai perempuan, setinggi apapun jabatan kalian sebagai perempuan, hei wanita, arek jadi lurah sia, arek jadi camat, arek jadi bupati, arek jadi gubernur, arek jadi anggota dewan, arek jadi menteri, arek jadi presiden, harga mati. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, yang jadi pemimpin dalam keluarga itu adalah laki-laki. Betul. Kunaon awewe teh dijieun tina tulang tak-tak? Karena Allah ciptakan ibu bukan untuk jadi beban keluarga. Kunaon awewe teh dijieun tina tulang tonggong? Karena Allah ciptakan perempuan bukan untuk jadi tulang punggung keluarga. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang tangan? Kunaon awewe teh dijieun tina tulang leungeun? Catet laki-laki.
karena Allah ciptakan perempuan bukan untuk jadi boneka, bukan untuk jadi mainan, bukan untuk dipermainkan laki-laki. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang kaki? Kunaon awet tadi jieun tina tulang suku, dengikeun ku jejeber lalaki. Karena Allah ciptakan perempuan bukan untuk diinjak, lain yang ditincak, bukan untuk dihina, lain yang diremehkan, bukan untuk disakiti, lain yang dinyenyeri, tapi Allah ciptakan perempuan dari tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiri, tulang rusuk deket jeung hate perempuan untuk dimengerti hatinya, untuk dilindungi perasaannya, untuk dijadikan pendamping, untuk dipeluk, untuk diberikan kemesraan. Itu adalah perempuan. Tepuk tangan. Aing nepi ka eungap-eungap, awewe di kareo diangkat-angkat ngajar dog. Ya bener ya, si awe mulang tari mana ka aing. Tapi saya tanya bapak-bapak, Pak, tarorek bapak-bapak di dieu Bu? Pak, ai tulang rusuk bahasa Sundana tulang naon? Tulang taleng. Nasiya kana sop wae. Tulang rusuk bahasa Sundana tulang naon? Tulang iga Pak, bengkok apa lempeng? Jawab yang kencang, tulang iga bengkok apa lempeng? Tah, si bengkok. Perempuan itu dari tulang rusuk, bengkok. Tulang yang paling rawan di tubuh manusia tulang rusuk. Tulang yang paling sensitif di tubuh manusia adalah tulang iga. Makanya laki-laki berhadapan dengan perempuan, suami berhadapan dengan istri, hati-hati. Tulang iga rawan, sensitif, bengkok. Awewe mah dilempengkeun tarik teuing potong, ente dilempengkeun sia mah bengkok. Makanya kadang-kadang saya punya istri serba salah Pak, ari teu dibentak ngiri diteureun, dibentak terlalu kenceng mawa koper minta diserahkan, dasar sia bengkok. Tapi perempuan ini luar biasa. Coba saya tanya, orang Karyoduku hayang ngasup surga? Pak, urusan surga jangan pura-pura. Siapa tahu malam hari ini orang Karyoduku ngayakeun acara muludan, Allah bukakan malam hari ini 7 pintu langit untuk menghadirkan miliaran malaikat dan dihadirkan Rasulullah. Amin. Saya tanya, orang Karyoduku hayang ngasup surga? Asya Allah banget surga di dinya. Jangankan kita Pak, wali yang setiap hari Allah bersihkan hati wali dari sifat sirik, bidik, dengki, ujub, riya, takabur. Wali yang Allah bersihkan hatinya dari sifat serakah duniawi, hubud dunia. Wali yang setiap hari hatinya selalu bergantung berdekatan dengan Allah. Wali anu diberi kemuliaan berupa karomah wa Allah. Wali masih teriak-teriak di hadapan Allah. Kata wali, ilahi lastulil firdausi ahla. Ya Allah, saya tidak pantas masuk surga. Wali terpantas masuk surga. Atau komo orang kareo, komo iya, komo iya ya, komo itu tuh, komo iya no ngomong. Apalagi saya yang berbicara Pak, wali saja nggak pantas masuk surga. Tapi itu yang benar-benar jadi wali. Sekarang kan musim di media sosial ngaraku jadi wali. Bisa ngomong jeung sireum jadi wali, karak bisa makala makolo jadi wali. Saksikan orang Karyoduku, guru kalian bukan medsos, guru orang Karyoduku bukan YouTube, guru kalian bukan TikTok, guru kalian Abah Haji Parta Homsin, guru kalian tokoh-tokoh masyarakat, para kiai yang ada di Karyoduku. Saksikan hai orang Karyoduku, lamun di akhir zaman aya manusia nu ngaku jadi wali, sudah dipastikan itu pasti wali kota. Wali tepantes asup surga komo orang. Tapi malam hari ini kita berdoa, ya Rabbana, dengan keberkahan nabimu, dengan keagungan nabimu, dengan kesucian nabimu, dengan keberkahan masyarakat Karyoduku berkumpul mengagungkan lahirnya nabimu, ya Rabbana, jadikan ya kabeh nu hadir tanpa terkecuali malam hari ini dicatat ku Allah sing jadi ahli surga. Saya tanya, jawab yang kompak, surga agung tidak? Kurang kenceng, surga mulia tidak?
Surga suci tidak? Tolong catat bapak-bapak, surga nu agung teu diteuneun hanapeun dampa suku malaikat. Allah nggak pernah nyimpen surga di bawah telapak kaki Rasul. Sapanyang ulama santren nepi ka poe ieu aing can pernah mangihan hadis surga diteuneun hanapeun dampa suku Nabi. Allah nggak pernah nyimpen surga di bawah kaki wali. Allah teuneun surga hanapeun dampa suku kiai. Tapi Allah hormati wanita, Allah hargai perempuan, Allah hargai dan hormati jasa dan pengorbanan seorang ibu. Hadis sahih mengatakan al jannatu tahta aqdamil ummahat, surga nu agung, surga nu mulia, surga nu suci diseueunkeun ku Allah hanapeun dampal suku ibu-ibu. Entong ditempoan si ibu eta jadi kikieu. Kayak budak letik nu diharap salah paham balik ti dieu kokoreh kana suku indungna. Mah surga mana? Cek indungna coba tempo ku sia teh. Budakna lieur ieu mah surga teh barulah kieu. Bari hideung bau asu. Rorombeheun. Eta rorombeheun hese bahasa Indonesiana. Tiraku perpecahan antar suku. Kemarin tetangga saya rorombeheun datang ke dokter, dok, nah itu ruginya jadi dokter. Padahal kalau orang karyoduku anaknya ingin jadi dokter di Indonesia pak, jangan main-main. Masuk universitas kedokteran biayanya 1,5 miliar. Orang karyoduku jangan mimpi anaknya jadi dokter tegablek duit miliaran. Indonesia ini palura pababin kaptimas negara lucu, negara aneh. Indonesia ini otak nomor 87. Lamun anak ibu hayang boga gelar, hayang boga jabatan, kuncina hiji gablek duit. Orang karyodukuh tong ngimpi sih hayang jadi lurah lamun teu gablek duit. Saya nanya di karyodukuh nyalonkeun lurah teu boga duit menang moal. Sia nyaho eta. Jangan mimpi ingin jadi bupati kalau tidak punya uang. Jangan mimpi ingin jadi gubernur kalau tidak punya duit. Jangan mimpi jadi anggota dewan duduk di DPR kalau nggak punya duit. Apalagi jadi presiden. Anak ibu hayang jadi polisi, asup akpol akademi kepolisian rahasia umum biayanya ratusan juta. Anak hayang jadi TNI, asup akmil akademi kemiliteran biayanya ratusan juta. Anak ibu hayang jadi supir pesawat, jadi pilot sekolah penerbangan ujian praktek biayanya ratusan juta. Anak hayang jadi bidan, asup akbid akademi kebidanan biayanya ratusan juta. Anak hayang jadi sarjana kuliah biayanya puluhan juta. Nges jadi sarjana hukum hayang jadi pengacara biayanya ratusan juta. Tak ieu ge nu halaladir teu jaradina naon nyaho teu gablek duit. Teu gablek duit mah cara emak lembang ngesot. Makanya tadi ustazah ti payun nerangkeun sagala ge kudu make duit. Hayang jadi dokter kudu make duit, hayang jadi polisi kudu make duit, hayang jadi lurah kudu make duit. Tapi nges ngaluarkeun duit teh jadi dokter. Nu sopan ka dokter. Nu nyebut wa dokter. Ka dokter KBG. Dok. Eta teh lamun dokterna hiji, lamun lobaan mah ngajajar di rumah sakit. Dorok dok. Jadi kuas kerupuk kulit dokter. Kita tetangga pula prorombeheun datang ke dokter. Dok, ada apa bu? Saya punya penyakit dok. Penyakit apa? Merombeh. Dokter pusing, diperiksa dalam kamus kesehatan penyakit merombeh tidak ditemukan. Cek dokter merombeh teh apa bu? Tuh lihat suku saya bolah-bolah. Kata dokter itu mah obatnya gampang bu. Apa dok? Menggusruk. Nanti juga mencagel. Jadi obat merombeh menggusruk. Al jannatu tahta aqdamil ummahat, surga yang agung, surga yang mulia, surga yang suci diteuneun hanapeun dampa suku ibu. Artinya keridhaan Allah diteuneun dina keridhaan seorang ibu. Orang karyoduku tong macem-macem kanu jadi indung. Letah indung mah seukeut, lidah ibu itu tajam. Tidak ada lidah yang paling tajam, yang paling seukeut di dunia ini hanya lidah ibu terhadap anak. Tidak ada doa yang mampu menembus 7 lapis langit tanpa terhalang apapun nganukur doa indung ke anak. Tidak ada doa yang paling mujarab, yang paling mustajab di dunia ini hanya doa ibu terhadap anak.
dan tidak ada doa yang paling tinggi nu paling luhur derajatna di mata Allah ngan ukur doa inung kana jadi anak. Seorang waliullah dari Yaman, Al Habib Salim Asy-Syatiri, pengarang ratusan kitab, kitabnya dikaji oleh jutaan pesantren di dunia. Beliau pernah mengatakan dalam kitabnya, kata Habib Salim Asy-Syatiri, derajatnya doa ibu kana jadi anak melebihi doanya 70 wali kutub. 70 wali kalah dengan doa seorang ibu terhadap anak. Inung masa cidumet tuh saucapnya tak ngomong naon jadi kenyataan. Pemuda-pemudi, tidak ada dalam kamusnya orang yang sukses di dunia orang yang menyakiti hati orang tua. Dina sejarahna jelema anu berhasil bahagia di dunia jelema anu nganyerikeun inung bapa. Silakan kalian baca sejarah, baca biografi orang sukses di zaman Nabi Adam nepi ka detik ayeuna. Jelema sukses berhasil bahagia pasti orang yang mengabdi dan membahagiakan diri kepada orang tua. Ridallah biridul walidaini, kariduan Allah tergantung kariduan nu jadi inung bapa. Makanya cek orang Banten mah jelema nu doraka ka inung bapa mah kaluhur moal sirungan kahanap moal akaran. Lamun dileuweung kayu dangdeur, lamun dilemur kayu randu, dipake pamikul bengkung, dipake pamengkeut bingkeng, dipake suluh teruai-ruai acan mantak lieur kanu niu paling jago di jeur sendal, di luhur dicekek, di handap ditincak, paling hebat nincak tai kotok. Eta jelema nu doraka ka indung lidah ibu kan tajam dulu. Baheula mah ngubaran anak teh kudu make dokter, ku inungna ge cageut. Cageut. Beledak budak tidak gor kana tiang listrik benyo sagede bola kasti. Tara diubaran ku dokter, ngambil rambut ibunya, gosok-gosok benyona 2 jam kempes, betul Bu? Eta rek ka mana, Cuk? Euy, ka mana? Oh, kiih, sok. Cek aing ge ngaji teh make pempes atuh. Kakarak aing seumur jadi membalik ngaji pabelit jeung noki ieu atuh. Ya udah panitia supaya acaranya tertib, acaranya khusyuk, acaranya hikmat, nggak ada yang jalan-jalan terus. Udah acara kita tunda dulu. Ayo kurang kiih babarengan di mana kieu? Makanya Pak, Afghanistan, Syria, Suriah, Libya, Irak, Iran, termasuk Palestina hancurnya sama Amerika. Amerika ini catat biang kerok teroris di dunia. Tapi kenapa Indonesia nggak diserang Amerika? Kenapa Amerika nggak berani nyerang Indonesia? Mikir genep kali Amerika. Naon sababna? Ibu-ibu naloba beki kiih. Coba-coba Amerika nyerang ke Indonesia, oh kumpulkan ku aing ibu-ibu jeung nini-nini kahareup kiih bebarengan. Banjir Amerika. Meme kiing akan lapeu teh jeung jengkol. Mabuk Amerika. Nah ieu aing ngaji jadi nerangkeun kiih atuh. Bu, dulu kalau anak kejedot tiang cukup sama rambut ibunya gosok-gosok benjolnya bercager, betul. Ayeuna rek diobaran ku rambut kumaha da siap buukna di bareuman. Kata aing ningali buuk orang karya dukuh meni jiga kueh lapis. Boroman, dihejoan, dikonengan, sekalian ku sialajaan, jahean, bawangan, sadrian, cabean. Tinggal neangan daun cau bungkus suluna pais jadi pais hulu kadituna. Assalamualaikum. Di kampung saya ada Pak anak muda sok belagu buukna di beureumman, saya tegor kasep ka Desya aya naon Pak Ustad eta buuk hideng-hideng make di beureumman. Gaul atuh tad. Ustad mah salat subuh wae sih naon hubunganna jeung salat subuh atuh. Gaul nyalakeun salat subuh. Makanya Ustad harus up to date, harus gaul. Lihat dong Inggris, Amerika, Jerman, Australia rambutnya merah kan pantes. Saya jawab kasep Sia Islam, inung Sia Islam, bapak Sia Islam, nenek Sia Islam, aki Sia Islam, moyang Sia Islam. Islam jangan lihat Amerika. Islam jangan lihat Inggris. Itu bukan kiblat umat Islam. Islam lihat Al-Quran, Al-Hadis, Al-Ijma, Al-Qiyas. Islam jangan pernah lihat orang Arab. Orang Arab belum tentu ahlakna Islam. Islam kalau ningali orang Mekah jeung Madinah, orang Mekah Madinah pun belum tentu ahlakna Islam. Tapi patokan Islam lihat Al-Quran, Al-Hadis, Al-Ijma, Al-Qiyas. Baca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim.
Ini orang Karyoduku belum tahu sih. Tanya Kiai Haji Abdullah Sengkang Gurium, beliau tahu. Saya ini tahun 1998 Bu pernah mewakili KORI Kabupaten Bogor di tingkat provinsi Jawa Barat. Alhamdulillah tahun 1998 Haji Entis KORI terbaik juara pertama di provinsi Jawa Barat. Pesertana 10 nusalapan tedararatan. Itu jadi aing nu juara. Peserta aing sorangan. Atau jadi juri aing. Menang balik tuh menang piala meuli aing di pasar nepi ka aya na piala nu ngarabutkeun atuh piala-piala aing kali dia laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Jawab Allah yang semangat Bu. Jadi semakin semangat jawaban Allah semakin besar pahala. Ngajawabna sim panjang, mungkin panjang jawaban Allah mungkin gede ganjaranana. Jadi lamun hayang gede ganjaran ngajawab Allah nasing. Lamun leungeun can kahanap lawa ka eureun kali dia. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Coba panitia hitung bara hiji nini nupae. Manusia dibentuk oleh Allah dengan bentuk yang paling sempurna. Tidak ada makhluk Allah yang paling sempurna yang diciptakan oleh Allah ngan ukur hiji makhluk yang sempurna jelema. Tingali ibu-ibu market tiung pantes naon sababna jelema. Coba bayangkan ku sia kebo make jilbab. Bayang aing kebo make jilbab. Bapak-bapak ada yang pakai koko, pakai peci, pakai sarung pantes naon sababna jelema. Coba embe make samping. Allah nyiptakeun mata sempurna, di muka kita ada 2 bola mata yang indah. Coba bayangkan Pak, lamun baheula Allah nyimpen mata na curug. Budak ngora ngeunah lamun ngintip tinggal kieu. Tapi lamun nyoel sambel wah gugurubugan. Allah ciptakan hidung sempurna, hidung kita di tengah muka yang hareup ka handap. Coba bayangkan kalau dulu Allah nyieun irung yang hareup ka luhur. Eta lamun hujan kekerebek. Masa kita kemana-mana kudu memawa kenteng pandrieuh. Kenapa orang Indonesia rambutnya dihitamkan? Kenapa orang Indonesia buukna dihideungan? Allah itu holy. Jawab yang kompak, Allah itu kurang kencang. Allah itu orang memakhluk. Makhluk mah yang diciptakan, kholik itu yang menciptakan. Yang menciptakan pasti lebih tahu daripada diciptakan. Makanya hei orang Karyoduku ulah sok tahu, Allah yang maha tahu. Kenapa orang Indonesia rambutnya dihitamkan? Sabab Allah maha tahu disarwakeun jeung bentuk beungeut jeung bentuk awak atau beungeut marodel kieu. Awak model kieu mah pantes nate buukna hid. Kenapa orang barat rambutnya merah? Australia, Inggris, Jerman, Amerika. Orang barat rambutnya merah wajar sabab awakna jangkung gede, irungna kulitna bul, bibirna beur, huntuna bod, panonna bir, utahna rot. Ya aya orang jawilan Karyoduku budak ngora belagu sok ke barat-baratan buuk penu beureum ai suku jebrag bari hideung awak penek bari besekel huntu ronghot jeli rembing irung penghek panon beureum bae uratan buuk jocong ai utah dangdeur cihna haji eta mah lain orang barat nu kitu mah Belanda kaduru. Naudzubillahi min. Dulu anak sakit mata nggak pernah cari intro dan bisin dokter mata mah mahal bener cek si emak diletak panona kulit tainungna nyokot daun seureu asupkeun kana cai cacrakeun kana panona bari maca bismillah 2 jam sembuh. Baheula mah budak raheut gudawang balaboran ku getih aya mah lompatan ka dokter minta dijahit. Baheula mah budak raheut gudawang balaboran ku getih ibunya jadi dokter lompat pinggir rumah aya kebon nyokot daun babadotan gecek ku inungna ciduhan tapelkeun 2 poe garing nepi ka ciduh jadi betadin.
Baheula mah budak batuk wae, beuting batuk, barang batuk, isuk batuk, sore batuk, batuk teureun-eureun, gak pernah cari dekosin, gak pernah cari laserin, apotek eueuh duit, nah ka rumah sakit teu boga BPJS, ka puskesmas eueuh ongkos. Lamun budak batuk teureun-eureun, ibunya jadi dokter, lumpat ka dapur nyokot cikur, gayem ku indungna geus lemes, wawalekeun kana buir budak 3 poe pae. Anu mah nya cager wae. Penyakitna parah, paru-paru basah. Baheula mah budak asup angin nyeri beuteung taraneangan diapet jeung dialet, tolak angin teu wararauheun, antangin ge can aya. Kalau anak masuk angin ibunya jadi dokter, lompat ke dapur nyokot minyak tanah. Inget bah? Baheula mah nyeri beuteung ku minyak tanah. Baheula kula keur leutik sok nyeri beuteung, inung teh lompat ke dapur nyokot minyak tanah, usapan beuteung kula ku minyak tanah, untung beuteung aing teu diduruk. Bari diusapan teh ku minyak tanah dibacain doa. Doanya bukan kulhu, bukan palak binas, lain ayat kursi, lain salawat basito, salawat makbulah, salawat muabad, lain salawat patih, lain salawat umi, lain salawat sipah. Baheula mah jampe nage jampe kolot, doa nage doa kolot baheula. Kalau kata orang Bogor namanya jang jawokan. Tapi awas hei orang karya duku, tong ngahina jang jawokan. Jangan menyepelekan jang jawokan. Kenapa? Allah nggak pernah lihat doanya. Allah tara ningali jampena. Yang Allah lihat bukan jampenya, ibunya. Seorang ibu yang hatinya tulus ikhlas tanpa pamrih mencintai anak, yang air ketubannya pernah mengalir deras waktu melahirkan anak, anu getihna pernah ngocor can dibayar kudu jadi anak, anu belaan pae jeung hirup tarohana nyawa ngaluarkeun hulu anak, anu cai susuna 2 tahun disedot gratis kudu jadi anak, anu pingping jeung dadana ribuan kali dikiihan diisingan ku anak, anu tipeting tarasare tibra gara-gara kaganggu ku anak, anu air matanya pernah meleleh gara-gara mendoakan anak. Seorang ibu yang hatinya tulus ikhlas tanpa pamrih mencintai anak, diusapan teh ku minyak tanah dijampe ku kolot baheula mah cakakak eueuh inyuk talina didahar dibeuweung hitut jadina bro cager jadi betul. Naon sababna letahna seu? Jawab yang kenceng, letahna seu. Kunaon make seukeut sabab loba jigong jikir. Nah siapa jauh-jauh jikir karena jigong tuh. Kenapa orang tua dulu lidahnya tajam? Karena banyak zik. Kenapa orang tua dulu banyak zikir? Karena baheula mah eueuh nu ngaganggu zikir, bantuan baheula mah handphone, telepon, Android, Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, YouTube, TikTok, selot, status, da listrikna eueuh atuh. Sekarang mau ribut jeung tatangan status, papanas-panas jeung tatangan status, nepi ka nyeblak sama di status. Ini ibu-ibu parah Pak, salaki asup angin lain dikerok dipoto, cek salakina aing teh asup angin lain dipoto kerok dikerok ku pamajikanna geus dikerok dipoto dimuat dalam status WA. Alhamdulillah suamiku baru masuk angin, belum masuk penjara. Haji saya ribut yang tatangga na status saling panas-panasan. Tatangga meli motor sianu gegerungan, tatangga meli termos sianu ngagolak, tatangga meli kulkas sianu beku, tatangga meli sepeda sia darah tinggi, tatangga nyeun imah sia stroke, tatangga nyeun imah make sianu pae hati. Naudzubillahi min. Dulu mah TV juga hitam putih TPRI. Ayo nama acara tema ngus macam-macam TPRI, ANTP, TV One, Metro TV, Global TV, Trans TV, Trans 7, RCTI, RT Uci, RT Ukar, RT Yadi, RT Maman, RT Engkos, RT Solihin, RT Wahyu, RT Badu, RT Eman, RT Kamal, nepi ka RT Ujang jeung RT Lukman ya didinya. Naudzubillahi min. Banyak anak gak mau ngaji gara-gara TV jeung hand. Budak mung sakola gara-gara TV jeung hand. Ibu-ibu siap poho teu salat duha gara-gara TV jeung hand. Masjid di kareok dukuh kosong gara-gara TV jeung hand. Saya tanya, jawab yang jujur ibu-ibu, jawab ibu. Di kareok dukuh lamun subuh berjamaah aya 500 orang eueuh. Kurang kencang jawabnya. Beh kadengieun takut jujur berlalaki tah. Di kareok dukuh lamun subuh aya 500 orang eueuh. 400
Bu 300 orang 200 150 Aisyah laki sia kemarana atuh hes innalillahi bu boga salaki jam 5 hes kene wae naheur cai leop tapi memang akhir zaman Pak. Dalam kitab Sahih Muslim jilid 3 ada hadis Rasul, kata hadis Rasul nanti di akhir zaman umat Islam masjidnya mewah, masjidnya agreng, masjidnya hebat, masjidnya gagah, tapi wahuwa khorobun minal huda, dalamnya 00 alias nihil. Makanya daripada masjid karyo duku eueuh wae eusian geus we Pak RT pakasepuhan engke deui ieu lamun orang karyo duku rek nyen masjid cek aing mah mending lobakeun tihangna di jero teuing masjidna 300 meter ge di jero tihangna 170 atuh mending ge eueuh nu berjamaah subuh atuh rame-rame ku tihang masjid deh. Paling ge aki-aki meureun asup tidak gor deui tidak gor. Kenapa sih? Karena lupa dengan zik. Yang kencang lupa dengan zik. Bu, ini tujuan muludan teh naon sih? Zikir. Masyarakat semua diundang, panitia berjibaku berjuang, kasepuhan kompak, tujuannya hanya satu. Malam hari ini masyarakat kareo dukuh kudu zikir. Naon artinya zikir? Eling. Naon artinya eling? Ingat. Ingat ke siapa malam hari ini? Ingat kita punya Allah, ingat kita punya Rasul, ingat karena Al-Quran, ingat karena Al-Hadis, ingat karena As-Sunnah, ingat karena keterangan-keterangan dan kaul-kaul para alim ulama. Dan ingat, dunia ini hanya sementara. Ada kehidupan yang abadi, ada kehidupan yang tidak ada ujungnya, ada kehidupan yang tidak akan ada hancurnya, ada kehidupan yang selama-lamanya, kehidupan yang abadi. Wal akhiratu khairul laka minal ula, kehidupan dunia lebih baik daripada kehidupan dunia. Jangan tenang-tenang, dunia ini sementara. Suatu saat semua inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kita semua akan kembali kepada Allah. Lihat tetangga orang ngesti heula balik ke Allah. Lihat saudara kita ngesti heula balik ke Allah. Lihat keluarga kita, ada sebagian yang sudah balik kepada Allah, tinggal kita nunggu guluran. Makanya dunia ini sementara. Hei nu beunghar di karyo dukuh, dengikeun ku jejebar sia. Jangan sombong, kekayaanmu hanya sementara. Hei yang punya jabatan, jangan sombong, jabatanmu sementara. Yang so gagah, so berani, asa aing pangpremana, tong sombong sia, sementara. Hei nu malarat, nasi pakai sareri. Jangan khawatir yang melarat, karena melarat di dunia itu nu geringan wae jadi tuur. Tenang, sakitmu itu hanya ada kehidupan yang abadi, yaitu kehidupan akhirat. Mudah-mudahan kabeh sing maot husnul khotimah. Dan saya yakin Pak, Indonesia teu eureun masalah karena loba teuing umatna tapi poho kana zikir. Betul. Bencana datang silih berganti, Pandeglang tsunami belum selesai, banjir bandang di Nunggul Banten 5 rumah tergusur. Banjir bandang can beres, longsor di Cigudeg, Cigudeg can anges, Bekasi di Kepung Cai, Bekasi can beres, Jakarta banjir can beres, kareta tijalikeun. Kareta can diurut, Cugenang Cianjur 5 detik diangkat derajatnya para alim ulama dan dijatuhkan buminya 5 detik Bu, dianjurkan dengan ukur 5 detik, ratusan meninggal dunia, ribuan rumah lulu lantak jadi tanah. Hati-hati hei orang karyo dukuh, kalau Allah sudah murka ke satu kampung, ngancurin kampung kecil. Kalau sudah Allah murka, nggak peduli masjid, nggak peduli madrasah, nggak peduli pesantren, 34 pesantren, tempat anak santri menembak ilmu agama, tempat kiai mengajarkan ilmu agama, luluh lantak jadi tanah. Ingat nggak 2019 orang disiksa ku penyakit juri ngarana aya rupana eueuh, ngaran penyakitna halus Kang, ocit di 18. Covid dah jadi karena ocit. Covid satu-satunya penyakit yang mencegah jamaah haji nggak bisa masuk Mekah, si ocit.
Iji-ijina penyakit yang mampu mencegah jamaah umroh nggak bisa masuk Mekah. Oh cik, kemana-mana riuh orang kudu make mas. Bantuan ngeserak ya anu teman tuan didoakan sih balik ke dia bisul ada 18. Kemana-mana riuh kudu make mas, ke pasar kudu make mas, keluar imah kudu make mas, ke desa kudu make mas, ke kecamatan kudu make mas. Pak tetangga aing masker teka boli utang pemajikan dipakai. Yang penting mah aya talian ya katuka. Saya tanya ya mumpung ada Babin Kaptimas, mumpung ada Palura, jawab yang kenceng gara-gara corona liar teu. Orang karya duku gara-gara corona pusing teu. Nu dagang garame dagangnya betul. Nu ngojek bawa penumpangna betul. Supir angkot bingung setorannya betul. Tukang bisnis ada leuweur duitna betul. Yang usaha ke kota ke Jakarta ditutup Jakartanya betul. Catat orang karyoduku. Jangankan tukang dagang, jangankan tukang bisnis, jangankan tukang ojek, jangankan supir angkot, gara-gara corona mubalik kori bangkrut kabeh. Ramjadah ke corona. Kesel aing kasih eta tah. Ieu ge tukang son bangkrut sia ge sarua. Eta kebetulan Pak, corona datangnya bulan Rajab. Pas bulan Rajab, saya masih ingat Pak. Kahayang aing bulan Safar. Jadwal saya udah 78 panggung. Karena piduitnya mah aing inget wae. 78 panggung jadwal ceramah saya, Serang, Tangerang, Pandeglang, Karawang, Majenang, Majalengka, sampai Lampung, sampai Brebes jadwal ceramah saya. Gara-gara corona batal kabeh. Pemajikan aing montok jadi begang, kurang berkat, nepi ka gering, nepi ka maot kamari. Jadi saya baru ditinggalkan istri Bu 1 tahun 4 bulan yang lalu. Naon duda-duda nyebut duda ini atau aing kawin jeung emak mati lu poe aing lupae. Periksa ke dokter, kenapa ini Haji Intis meninggal dunia? Setelah diperiksa ternyata keracunan susu kadaluarsa. Duren, duda, bukan durian. Durian mah duda ripu anjing. Sekarang duda lagi menyal loh. Presidena, orang kenceng sih ngejawabnya. Presidena, Gubernur Jawa Barat, Kiyaina, duda, yes. Istri saya meninggal, saya sedang di Mekah Bu. Jadi saya sedang umroh. Beres tawaf wada. Tawaf wada itu tawaf berpisah dengan Ka'bah. Kalau yang sudah umroh, yang sudah haji pasti tahu. Menarik ke Madinah atau mau pulang ke rumah pasti ada tawaf wada. Tawaf wada namanya tawaf perpisahan dengan Ka'bah. Saya beres tawaf wada, Karak Malengka beres tawaf wada, anak saya telepon, Pak, ibu meninggal dunia. Ucapan pertama yang saya ucapkan di tempat tawaf, Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Semuanya dari Allah akan kembali kepada Allah. Padahal lamun rek protes aing bisa ke di Mekah. Ya Allah aing di Mekah ya. Di tempat tawaf. Digigirkeun teh aya Ka'bah, aya Multajab, aya Rukun Yamani, aya Rukun Hajar Aswad, aya Hijr Ismail, aya pintu Ka'bah, aya Maqam Ibrahim. Sebelah kanan saya aya baina Sofa wal Marwah, aya Sofa, aya Marwah. Aing teh keur tempat tawaf. Ya Allah, lamun rek dimaotkeun atuh engke balik umroh. Tapi Allah lebih dulu ngomong dalam Quran. Kata Allah, "Hei Haji Intis, ija jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqlimun." Di saat datang ajal. Di saat datang ajal, jangankan kau sedang tawaf, boro-boro ke tempat tawaf di dalam Ka'bah sekalipun, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ajal teu bisa mundur samenit, teu bisa maju samenit. Kullu nafsin za'iqatul maut, setiap yang bernyawa pasti mati. Rasul mempertegas, al mautu babun wa kullu nasdahiluha. Mati adalah pintu, kabeh jelema bakal asup kana kematian. Mati itu misterius problem, masalah yang rahasia. Tidak ada satupun manusia yang selamat dari kematian, tidak ada satupun manusia yang tidak mati, dan mati itu tidak ada satupun manusia yang tahu tentang kematian. Maut mah tepuguh mah temandang kolot, temandang bud, mage kolot panjang umur, teu saeutik nu ngora nu pae.
maut mah temanang jagjag temanang gering, loba nu gering asup ruangan ICU make kabel di mana-mana, tapi Allah nggak menakdirkan mati, panjang umur sehat deui. Teu saeutik anu jagjag nu paeh. Tatangga aing kamari budak ngora tukang fitness, boro-boro gering batuk ge henteu. Jag-jag ngadahar cilok maut. Serius Bu, ngadahar cilok maut. Ngadahar cilok nyebrang katabrak truk atuh paeh eta. Aing maut mah teu bogo teuing orang kareo duku ti heula teh aing paneurit. Atuh supaya adil dibalikeun teuing aing pandeuri teuing orang kareo duku ti heula. Eta mah kumaha Allah. Yang penting kita wafat dalam keadaan husnul Jadi gara-gara corona lieur teu. Nu make masker. Saya tanya apa benar nu make masker moal kena corona? Apa benar yang pakai masker pemerintah menjamin tidak kena corona? Kalau memang benar waktu itu masker menjamin tidak kena corona, kenapa 800 dokter waktu itu yang kena corona? Apa dokter nyengsol pakai masker? Nah, perintah ngagorowok deh masyarakat wajib cuci. Sama di sini Bu, masyarakat wajib cuci. Atau aing nurutan. Ka desa aing kokobok, ka kecamatan kokobok, ka Pemda kokobok, ka MUI kokobok, ka Basnas kokobok, ka Alfamaret kokobok, ka Indomaret kokobok, ka ditu kokobok, ka dieu kokobok, ai dahar henteu. Biasanya kayak palurah nges kokobok mah dahar. Corona teu beunang betul aing kokorobokan. Ini mohon maaf Pak RT, sekarang saya punya penyakit lambung ini. Iya gara-gara harita loba kokobok teu nyatu aing. Tapi apa benar yang cuci tangan gak kena corona? Kalau memang benar cuci tangan menjamin gak kena corona, kenapa waktu itu 3.000 lebih 3.000 lebih perawat di rumah sakit Indonesia yang kena corona? Apa perawat tara kokobok? Pemerintah teriak lagi, Menteri Kesehatan, Menteri Bu, Menteri Kesehatan pidato masyarakat Indonesia sekarang kita sedang corona untuk meningkatkan imun tubuh, meningkatkan daya tahan tubuh supaya masyarakat karyo duku sehat dan kuat. Masyarakat Indonesia dihimbau makan makanan yang bergizi. Pemerintah minta makanan yang bergizi. Mere beas bulog. Tapi sekarang hebat, berasnya bagus lah, programnya hebat, kita dukung program pemerintah, programnya PKH, BL, bantuan langsung tuntas, man beak dipakai mayar Bang Emo. Dulu pernah ada program menyakitkan hati Bu, nyeri apa aing? Raskin, beras orang mending nyeri kan hati. Raskin beras orang. Pernah nyampe gak ke karyo duku? Nyampe. Palingan loba budak letik banget siapa raskin itu. Meni balalear ge. Raskin beras orang anu beasna teh bear, koneng, ngebul. Bau. Ajigana langganan saya kata. Oh bener Pak RT bau beas kitu mah boro-boro dibikin ka jelema, ka kotok aing kotok teh muriang. Tapi sekarang kita punya presiden baru, namanya siapa? Yang kenceng presiden kita siapa namanya? Gagah nggak? Gemoy. Programnya hebat. Kedeng di siapa pegang makanan bergizi gratis 15.000 nepina goceng dahar sia jeung dog puyuh. Pak jangan dihina, ini program bagus, saya salut dan bangga punya Presiden Prabowo. Kenapa? Satu-satunya presiden dari Pak Karno sampai sekarang, satu-satunya presiden yang punya niat hatinya ingin memberi makan anak-anak kita, Prabowo. Walaupun harus dievaluasi kembali bagaimana nanti cara pembagiannya, betul Bu? Kita doakan Prabowo panjang umur, sehat walafiat. Mudah-mudahan Pak Prabowo ulah nyieun program Raskin, tapi sing nyieun program Raskai, beras orang. Sintari kabeh jadi doa penting ieu. Mudah-mudahan Pak Prabowo sing nyieun program Raskai, beras orang. Sungit, bodas, pulen, dihakan ge monah, pandan, nyawa wae kana mana. Pandan
Tapi kalau Pak Prabowo nggak bisa bikin program Raskai, doakan 2028 aing mau jadi presiden, amin. Nah saya surah sedikit kepercayaan tuh, emang aing banget pantambang presiden. Pak, ini maulid nih, dihadirin Pak Lurah, dihadirin Babin Kaptimas, dihadirin kesepuhan orang Abah Haji Parta. Ini dekat masjid, malaikat dan Rasul hadir, saya nggak akan bohong, saya janji ini direkam Bu, direkam, saya janji kalau 2029 Haji Entis jadi presiden, saya janji ke orang Karyaduku ke Mekah 200.000, amin. Bawa ku aing ke Merak ngojay itu modal siapa bareng RT-na sadi dia ngarana RT-na sang klub, serius sang klub asa kakarak aing manggih ngaran dia hebat namanya, luar dari kebiasaan. Catat, rekam, ini peringatan maulid. Kalau 2029 saya jadi presiden, saya janji ke orang Karyaduku RT sang klub orang bisa jadi RT, serius Bu, saya angkat RT sang klub jadi menteri pertanian, macul. Negara kita negara kaya, betul. Negara orang negara benghar, betul Bu. Indonesia 350 tahun dijajah Belanda, kenapa Indonesia beng? 3 tahun setengah Jepang menjajah Indonesia karena Indonesia beng. Setelah Indonesia merdeka datang lagi sekutu ingin merebut kemerdekaan karena Indonesia beng. Saya tanya negara mana yang punya puluhan provinsi, jawab yang kenceng Indo. Negara mana yang lautannya kaya, Indo. Negara mana yang lautannya luas, Indo. Negara mana yang serba ada, Indo. Negara mana yang punya 17.000 pulau, Indo. Negara mana yang satu negara punya 3 waktu. Hei mahasiswa, hei pelajar, teangan kusia, teangan sadunia, teangan negara mana yang satu negara punya 3 waktu. Indonesia bagian barat, Indonesia bagian tengah, Indonesia bagian timur. Sadunia yang punya Indonesia. Indonesia bukan kekurangan uang tapi kelebihan bangsa, betul. Indonesia bukan kekurangan harta tapi terlalu kelebihan rampok. Kemarin saja nikel Pak Lurah, nikel karak nikel tete 272 triliun dirampok nikel. 272 triliun nyawa ya 272 triliun. Lamun dibalikan kurupuk Banten katutupan kurupuk kabeh. Negara mana yang punya ribuan suku bangsa? Indo. Indonesia suku bangsa banyak, suku Sunda, suku Jawa, suku Irian, suku Papua, suku Maluku, suku Kotok, suku kene lagi, suku sapi, suku kebo, Tasya suku hidung, si itu suku zebra, Indonesia suku rorombe. Negara mana yang punya ribuan bahasa? Jawab yang kompak. Saudi Arabia kaya bahasana ngan kurhiji bahasa Arab bukan milik Saudi. Hei orang Arab, jangan mentang-mentang Saudi Arabia. Arab itu bukan milik Saudi. Yaman bahasa Arab, Palestina bahasa Arab, Irak bahasa Arab, Iran bahasa Arab, Abu Dhabi bahasa Arab, Dubai bahasa Arab, Qatar bahasa Arab, Oman bahasa Arab, Kuwait bahasa Arab. Tapi di Indonesia negara nangan hiji Pak, bahasana 1120 bahasa. Aya bahasa Sun, Jaw, Iri, Papu, Maluk, Madur, Makas, Manad, Aceh, Lampung, Padang, Batak, Dayak, Minahasa, Palembang, Jambi loba. Tapi nupang beungharna bahasa nganukur hiji, bahasa Karyaduku, bahasa Sunda. Sunda ya Sunda Banten, ya Sunda Bogor. Sunda Banten beras, Sunda Bogor kasar. Makanya saya ceramah pakai Sunda Bogor kasar, karena saya makhluk kasar. Makhluk halus mah juri gak ingat tuh. Cianjur bahasa Sundana lembut, lemes. Di Cianjur menyebut irung ke non Bu, lain pangambung. Cianjur mah lemes, rorompok korong Cianjur.
di Sunda menyebut makan ge banyak, dahar, daang, emam, mamam, tuang, nedang, ngawadang, nyatu, jajablok, lolodok, tetekek, ngelebok, gagares 13. Bahasa Indonesia mah anu keur hiji. Makan eueuh deui, kiai lagi makan, kambing lagi makan, kiai jeung embe sarua. Palurah lagi makan, bebek lagi makan, masa lurah jeung bebek jadi mirip. Di Sunda mah henteu, kiai nuju tuang, palurah nuju tuang, budak keur emam, bapak keur dahar, manila keur lolodok, doma keur nyatuan, bangsat keur jajablok, jablay keur ngelebok, beda. Man orang Sunda teh penyakitna belagu so tau, kadang-kadang nini-nini teu bisa bahasa Indonesia sok maraksakeun. Tatangga aing kemarin nini-nini teu bisa bahasa Indonesia sok maksakeun. Ka orang Jakarta gogorowokan, jangan main ke sana. Di sana jalannya leueur." Aya bahasa Indonesia leueur. Indonesia punya nikel, Indonesia punya minyak bumi, Indonesia punya emas. Gunung Pokor di Bogor ratusan tahun digali nggak pernah habis. Gunung Cirangsa di Keresek di Cigudeg ratusan tahun nggak pernah habis. Bapak main ke Kabupaten Lebak, aya Kecamatan Cipanas, aya desa Gunung Julang, sadesa masyarakat tahu ngapa nyokotan emas gak habis-habis. Aya Gunung Rosa di Sukabumi, emasnya diambil nggak pernah habis. Freeport Irian Jaya, tambang emas terbesar Indonesia, sakali ngedung lain sakilo 2 kilo bu, kintalan emas tiap hari nggak pernah habis. Jawa Timur, Jawa Tengah emasnya makin banyak, aya nu 60 kilo, aya nu 70 kilo. Mas Parjo, Mas Bambang, Mas Jono, eta mah emasnya lain koneng gunung. Jadi negara kita negara kaya, sing tarik negara kita negara kaya. Naon Indonesia cau aya, sing tarik cau aya, kadu, nangka, campedak, anggur, jeruk, peuteui, jengkol, dangdeur. Di dia dangdeur aya luar biasa. Dangdeur ngeunah dikulub, ngeunah digoreng, dihakan, ngeunah asak, arek diasakan, arek teh dihakan. Aneh-aneh wae sih eta. Ada yang ngomong, Pak Ustadz korma nggak jadi Indonesia, kata siapa? Sukabumi hari ini 2 hektar kebun kurma berbuah, Kalimantan Barat 8 hektar kebun kurma berbuah, di Aceh 30 hektar kebun kurma berbuah. Hei orang Karyo Dukuh, ulin ke Cilacap, aya kebun kurma 2 hektar, asupna mayar 80.000 bisa metikan kurma natangkana berbuah. Aing nanya naon di Indonesia nu? Hah? Onta tingali kusia ke Taman Safari. Jigana saya teh can ke Taman Safari tah. Ngerakeun sia ih. Taman Safari kebun binatang ngobladeg onta. Jadi negara kita negara kaya. Orang doakan negara kita menjadi negara yang badatun thayyibatun warabun ghafur. Hadirin, malam hari ini kita berdoa yuk untuk pemimpin-pemimpin kita. Dari lurah sampai presiden, mudah-mudahan jadi pemimpin yang amanah, pemimpin yang cinta Allah, pemimpin yang cinta Rasul, pemimpin yang cinta agama, pemimpin yang cinta ulama, pemimpin yang cinta warga, pemimpin yang cinta bangsa dan negara, sehingga jadi pemimpin yang amanah menjadikan Indonesia yang badatun thayyibatun warabun ghafur. Hadirin, sebelum saya akhiri mari kita istighfar. Awas jangan dulu pulang sebelum ditutup doa. Ieu gagalna acara mau balik turun nu hadir baralik. Nu ngadoa dihareup kiai kieu we sorangan. Nu tarima kulit, nu tarima tulang, nu tarima daging. Ulat tulang diletakkan, daging digegelan, kulit digeregetan, pasir diberi sumsum baralik. Padahal yang paling enak itu sumsum Pak, jeroan tulang. Doa muhul ibadah, doa teh sumsumna ibadah. Jadi jangan sampai sejam 2 jam tadi ibu narumuan cangkel dipaksakeun, tunuh dibentak-bentakeun, kesal ditungguan, hayang naon berkat kecil. Besok kita beli berkat kecil, berkat tuh kecil. Tapi yang paling penting kita ingin mendapatkan rahmat, mendapatkan berkah, hayang menang dihampura dosa, hayang dikabulkeun doa. Betul? Nah itu adanya di doa terakhir. Jadi ulah wakabalik lamun can doa terakhir. Sakali deui ulah wakabalik lamun can ditutup. Kurang kenceng, tong wakabalik lamun can ditutup. Nu balik di heula dileg-leg juri. Kudu diancam wae sia. Eta kunaon make balik deui? Juri juga. Mari kita istighfar yang khusyuk. Al mustakbiru minadzanbi kaman lajan balahu, istighfar dari dosa sama dengan tidak punya dosa. Saya ingin ceramah saya ibu-ibu bapak-bapak karya duku para hodei minimal pulang dari sini. Saya ingin semua yang hadir pulangnya ke rumah kayaumi waladathu ummuh,
seperti bayi, seperti orok mau kakarak dilahirkan tanpa dosa. Yuk istighfar kita insyaallah diaminkan oleh para malaikat dan Rasulullah. Amin. Astaghfirullah Rabbal baroya, astaghfirullah minal khotoya. Bebarengan istighfar. Yang ingin dikabulkan doa angkat tangannya, ngadoa ke Allah. Rabbi zidni wa wafiqli amalan makbula wa wabli rizqan wasi'a wa tub alayya taubatan nasuha wa tub alayya taubatan nasuha. Keluarkan suaranya istighfar. Semuanya istighfar. Maulid Nabi nu jadi buktina dosa hambamu hoyong dihampura kampung karyo duku nu jadi saksina tobat hambamu hoyong ditarima jauhkan hambamu tina ajab neraka. Istighfar. Semua istighfar. Alhamdulillah. Hadirin angkatkan tangannya, kurang doa bebarengan. Yakinkan dengan keimanan dan keyakinan malam hari ini doa kita diaminkan para malaikat-malaikat Allah. Mudah-mudahan Allah bukakan 7 pintu langit untuk menghadirkan doa kita di hadapan Allah. Mudah-mudahan doa kita menjadi doa yang paling mustajab, doa kita menjadi doa yang makbul, dan mudah-mudahan doa malam hari ini dikabulkan semuanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya yakin no hadir ada yang pernah punya masalah ekonomi, masalah harta, masalah keluarga, masalah tetangga, masalah hati. Jangan pernah katakan kita punya masalah besar, tapi katakan kepada Allah kita punya Allah yang maha besar. Bisa buka penyakit can cager-cager kaditu kadieu, awas ulah tudang tuding ke tetangga. Jangan tadah tuduh ke tetangga, alah nambahan dosa. Penyakit datangnya dari Allah, kita kembalikan, minta disembuhkan oleh Allah. Bisa punya harapan dan cita-cita, kita curahkan isi kita di hadapan Allah. Mari kita angkatkan tangan, busukan hati, ulah gada gidik, ulah luak liuk. Hadirin, di saat saya menyebutkan lafaz ya Allah, tungkulkan sirah, peremkan panon, nusukkan hati. Salah satu cara untuk menghusukan hati adalah memejamkan mata. Hadirin, di saat saya menyebutkan lafaz ya Allah, tungkulkan sirah, peremkan panon, nusukkan hati. So keluarkan unek-unekna, jejeritan hatena ka Allah. Boga penyakit bejakeun, boga nyeri bejakeun, boga kasusah bejakeun. Yang punya masalah keluarkan unek-uneknya. Mudah-mudahan malam hari ini doa kita didengar Allah, diaminkan malaikat dan dikabul, dan masalah kita selesai di hadapan Allah. Amin. Mangga
Allahumma sholli wa sallim wa barik ala rasulillahi ajmain amin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal azima sultanik. Allahumma gfirli. Besi anu pernah nyen dosa ka inong Bapak inget-inget dosana. Ada yang pernah menjatuhkan air mata inget-inget kelakuan anak. Bisi anu pernah nyentak ka inong Bapak inget-inget di akhlakna. Kalau ada yang pernah melakukan hal bejat kepada orang tua sok inget-inget di akhlakna. Hadirin, ridallah biridul walidaini, kariduan Allah tergantung kariduan jadi inong Bapak. Walaupun orang karya duku penting dipakai tahajud, berangna dipakai puasa, pergi haji tiap tahun, umrohna tiap bulan, sodakonya miliaran, pengajian ungapoe jikirna tiap detik. Tapi kalau menyakiti, lamun nganyerikeun, kalau menjatuhkan air mata orang tua, demi Allah 8 pantos surga ditutup oleh Allah. Hadirin, surga haram buat anak yang durhaka kepada orang tua. Hadirin, saya yakin punya mata batin yang paling dalam. Coba bayangkan di hadapan orang kerdiuk inong bapak orang, tatap wajahnya, tatap wajah ibu kita, usianya yang sudah semakin tua, 8 bulan ngandung, belaan payah hirup ngeluarkan orang gering diubaran, orang lapar dihuapan. Beliau yang ajarkan kita makan, beliau ajarkan orang lempang, orang labu lain dibentak, ditangkap, dicium. Tapi naon pernah dibikin ka inung, manukur nyentak, manukur ngariweukeun, manukur nyusakeun, sampai pernah berjatuhan air mata ibu gara-gara kelakuan orang. Bagaimana kalau sampai ibu kita diselimuti kain kafan yang putih meninggal dunia, orang can pernah nangkep, bersujud, bersimpuh meminta maaf dengan dosa yang pernah kita lakukan. Hadirin, sabulahna aya bapak orang, tatap wajahnya. Anak kadang-kadang deket kene ka indung daripada ka bapak. Anak kadang-kadang nyah kene ka indung daripada ka bapak. Padahal anak tidak tahu siang malam sore isuk pagi sore nu aya dina sirah bapak lain batur, tapi anak. Sementara anak nang anu pun nyusahkeun ngariweuhkeun, sampai pernah berjatuhan keringat dan air mata ayah gara-gara kelakuan anak. Kadang-kadang anak dan keluarga tidak tahu keur bapa neangan nafkah, bapa neangan duit, jang anak dibentak-bentak batur, dihina-hina batur, ditunjuk-tunjuk batur, sampai jatuh harga diri ayah kita di depan orang lain. Semuanya hanya demi anak dan keluarga. Sok waktuna ayeuna bayangkeun ku hate, penting ieu orang tangkep inung bapa berminta hampura. Bayangkeun ku hate, tangkep inung bapa berminta hampura. Malaikat dan Rasul menyaksikan. Mudah-mudahan memeluk kedua orang tua menjadi penebus dosa-dosa orang penuh ke bapa. Mangga tangkep, ciuman, minta hampura, ucapkan doa. Allahumma gfirli zunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira bi barakatin nabi bi mujizatin nabi syafaatin nabi bi barakati maulidin nabi hasil maqasidana ya Allah. Mangga ngadoa masing-masing. Punya masalah ceritakan, punya penyakit ceritakan, punya keinginan ceritakan, punya harapan ceritakan. Malaikat dan Rasul mengaminkan doa kita. Mudah-mudahan orang tua kita hadir pada malam hari ini. Nangtung harapun orang inung bapak orang, angkatkan pandangan, menjatuhkan air mata, mengucapkan amin amin, karena bahagia melihat anaknya bisa berdoa khusyuk di hadapan Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, urzuqna aman ya Rabbi baladina Indonesia wa khususan fi qaryati karya dukuh. Rabbi yasir wa la tu'asir wa tamim lana bil khair. Rabbana taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi alamin. Jangan dulu bubar, bacakan dulu suratul Fatihah untuk orang tua kita yang ada. Mudah-mudahan panjang umur, yang telah tiada Allah berikan rahmat dan baru dalam kubur. Mudah-mudahan Fatihah husu dari lisan seorang anak jadi kado terindah buat orang tua kita pada malam hari ini. Allah hadin ya.
wa kullu niyatin sholihah ila hadratil habibah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi ahli kubur susun. Mangga sebutkeun ngaran bapa nu tos ninggal dunia. Wa ila kubur susun sebutkeun ngaran ibuna nu tos meninggal dunia. Ajat surat ini bin Ismail Sunda yang dipinti haji kos kesuara. Ghafarallahu dunubahum wa satara uyubahum ij'al kuburahum raudhatan min riyadil jannah wa la taj'al kuburahum qubratan min ufari niran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Qabul qabul qabul. Mudah-mudahan kampung jadi kampung barokah, para kiai ajengan kasepuhan sehat wal afiat, aparatur pemerintah sehat jasmani rohani, aparatur pemerintah sehat jasmani dan rohani, semua panitia diberi balasan oleh Allah, dan kabeh nu hadir diberi cahaya taufik hidayah. Itu saja yang saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahu muwaffiq liaqwamit thoriq billahi taufiq wal hidayah ridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, semua alhamdulillah. Hadirin rahimakumullah, demikianlah acara tabligh akbar memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kampung Karyadukuh RT 01 Kecamatan Jawilan Kabupaten Serang